Mwanjito murigeria bweta sengen Soko TV nigolireria barire na wika chensa isano ibere chia bono mugaso chinga twakwarianiria maya asenchra yo wenge kanso ikena ndonyora somtana ito Facebook na wega semo ya YouTube no kwenyori gatia twakwarianiria semesa ya maya chensa sana ibere una butame nchenkoro kwa Diana Ndemo. Mwanjito murigeria tuguchaka bene nigo musacho yo masireta Joseph Mateo Rindi hwe miaka 53 kurwese moya nyanchwa ikerore ase kinyorokia mwachuchu ogya kumwe bunge ya bonchari asirio bogma bwae maiga yokoyera ase nyomba asogote bigwa munani gestima ya buliregeka kya matuka mangasi chinsemecho kolende nigasira gwetira ase omusuma oyo atongetie ase nyomba yaye kolende bali baikirana nigo baboliri abantu kwene kyabuna ko balenda bale abagotu. Asa Marieta igon kuruku nyamanya Robin Bundi injo mo area assistant chief we area yega yale nge mambi ya lero kitu chinsa 12 kero nanyore simi kurangeri gunga omukasa nure ga ekerore amnyoka natema nakera security team OCS gesonso na mu inform twatema kumnyoka lini muna naikaga nanyora abanyakenyoro baikira so bonge umuriro naborenga munge sana mugaka Joseph Omete warenge nyomba twanotinga konyoyire okure ono mugaka nabamenyete for amatuka makeiga menyire gaiga bieka nabwate bune familia kwereza nabwate abana bale ko banere lakini oyo bale bamenyete nere gaiga nabasukake ono mwaka na barengere bweka nyomba echanso y'umuriro inturamanyanga nkikyarenge lakini rende nabo ayigo into bya byonse pina obyai ne family nabo tiramanyanga nkikyagerete lakini according ne family maragoba nabo mugakara gerete buya akarara stima njalengo nabo ataka candle kale ali kunya kurigereri ono ibintu turasabe rende abaminto mo especially abagaka baiga ba miaka ya chirake n'abantu baminto bali miaka teri umuntu kobera nyumba karere bieka na very painful as a family ase kenyura at large mugaka bwa masikani kumuno iga kurara lakini bono togote batiganya satu bwatesi na inde bono togendera koba careful ogimo bwabere ubwenge omuntu omutangani wetaga bono limambi cyarenge chinsa 11 nero noti umuriro urenge ga uringo munge sana ocha nabaminyo kotema ku gotura family gaiga batema gukura niki neighbor bacha batema rinde gokonya banyareti ali banga keresimi kibe kiri chinsa 12 twatema gocha lakini ndi twanyoranga gento ngeyo turanyare gokonya Mwanjito murigeria boigo skuru yarioga meagesuma kitutu masaba county ya Mira nigo yabwato muriro haboigoro no mogorobana gusambe nyomba yoboraro yamamura chinga kyaboro kwa biskuru yo bale kuyarigania ase endagera yabo ya Murugoba kolengana no mugambi wenseme yo abanyakerobo nigo bayikirane tas chinseme cyo na koloriga tiyari abetega kwenekiwa nabegogoteba chiskuru nerebya kibe chikorendwa nabegaborokiwa babe bagokwanirwa Mwanjito murigeria turatiga chinkwana cyabara yabo incheno mugambi lame kinyaberi aiga story ni gotoreri yoga secondary nabatwanyore reporting umuriro gwatire chinsa 12 nusu cyama goroba lakini abana inchi ba chira sobonge batugwatisiri konyene kyubwe kama kyagwatira umuriro nande batokonyira umuriro yo limire wone gento nare kobori stakeholders batokonye asore bintu biribika bya bana basareka na ende nabo yabero bakongwe kwa tari ayigoka na batoroje ngashukuru jiguna ko ikenye ngima togosaba gukiasa bayiboli amana bakwanira abana
gosa abana mbanje barobe because obusari bwabeire obone asukuru chaiki bono iga abanafunzi tokona kubateiba batwara oboremo babwata obwoba kidogo egere nari mambi borakie twarore naki bagokonya. Inje no chief Peter na maina location ya Ndiamoni na nyore report bono maragoba school ya Sambirwe na ikaba kase school twanyora umuriro limiwe ekipe kama na gikyabe ko umuriro ebintu byajane bikeye ebitandange 24 nekimatre 24 ili pakusaba affected mwanda yomia keninge sare gete umuriro no limigwa umareme no rase school abana bonse mbuya bale twachekiri abana bose babangire mbuya bale no bale school so obambo yo ngabana ndetayo accounted for kiro mwana no ale ono umareme to gosaba obaro majando yobeire ase school chonsi ono oika abantu bonse bwatana singa njo kubwatiringa neryo egero umarembo base school egere amasomo agenderere. Igo ya mateyemo miye kinyoro kia nyantino miye location yesani tutuma sabe county ya Mira nige gosabo gosirwa iriko enia emebere ya mateyabo eyuere ebere nenka yabekero babete bagusiria abamwe abastokumanywa ngabo igo mega yogosiria oyo mwabo nigo boigo banyatumoswati umwabo okorokwe barin nyarinda usiemo bwenkeyo nero muberoye hotogete go kenyire naboigo kubekwa asegunime astinse Chejeptioni mi county ya Kericho asibasabira barayikurwa se county ya Mira kweneke munanko bakonya bale iri banyare bakobainia abanchabo babo babere bono ntuige torro tukarua tuguikorro tokonyora abantu bense media chipsion mbale ngorro na bandi kurwali asasogete nabo bachire eyo lenga ali Robin omicheka nerwenge chairman agatebya muberoria utakeire oira matukarenga abere eria gatatu akore ntu kieke ogenda urusi woro because muberori tokonyara gukora ntu kieke kugachwa tari mubere ne chipisi cyo mubere chibutoire chikabekwararia chindo bakachibekere ryogo bono batebinga bono muri kibese aserikali nete saidi neta gete kibese postmortem alafu na chibese cyanya gitari na mocheri echo asababegete akuga niko itanoko egekora tubwata wakongu ekore ndugu nere gaiga noyo nere yategete agent egekora mu birori ekwenchi chindi parts of body echigendete gusarika yare konyarekana arusi tonyore abokonyi kwechi kwa kifeda sonru tonyare komoreta iriera bete ekora twatebe tugupaka on Wednesday tomorusi ororo tomorete akoreki anyare gokoreki kopumsishwa egere no tonore libagalinde lyoko tukwenye ndugu na lyo teate atade nje nguru Patrick yusimo mumanyi bono egento tuataka motokonye oitirwe ero obikiru pieces era ngogunda gocha mutago tokonya asabanta babere motokonye gaki magumambia ndiwestei nere gakatake nigwa matuko tu ba tumeno muroyo nandebiri na atatu bono gakia mwale gotokonya kamoranje sekurume inungni asaba sese niriga motokonya gaki motokonya ro mwana oyo naika no yunda nyale goikaga kamoranje togusio mubirori gari otiogiro abara ibaito gento totagete no bokonyi ntubwate mugavana ito Nyaribo mo senator to Kongo Mogeni na omwe mpyo ito Gisairo no mu MCA atoko basaba tafadhali agekora efamilie ne no kuganyo konene agekogera yakirwe kiboko ibono gega nturikunyara twika ntukunyara Nabaigo imambia lero nigo mugavano Nyamira muske Amos Nyaribo araugotianigwa kwe body ya Public Service Board eriyokoribya alliance konyaliraro asemitinyi kominemo bono asabana body batano nemo baba bagotianigwa eriyo bachikunyara baguchaka emirimo yabo Nyaribo gokwana ekerekyo nigasabire abwo
bakore egasiase obwasioku anene mona semirimo yabo yokorika abakori emirimo mu county yo ya Nyamira nabo baba bakorikwa Dr. Jane Nyakango umunyoro Munyakerobo nabayigo Ambassador Jacqueline Morara Kenani nabigo Dr. Zabron Ayera CPMOC Bokoyo nabayigo Charles Maubo nabayigo Fila Georgie abarachikonyana baguchaka emirimo yabo ase body eyo. Dr. Jane Bochaberi Nyakango, having been appointed as the chairperson of the Nyamira County Public Service Board, do solemnly affirm that I shall at all times obey, respect and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. But I shall faithfully and consistently discharge my duties as a member of the Nyamira County Public Service Board, that I shall exercise the powers and perform the functions of my office diligently, impartially, and in the best interest of the people of Nyamira County and the Republic of Kenya, that I shall not directly or indirectly reveal any matters, secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties, or as may be required by law. And that I shall devote myself to the service and well-being of the people of Kenya, so help me God. The county was swear in. Abantu are selected by the selection panel which are appointed. Oira, Emilogo, Munyakerogo, na board members, pamoja na secretary ya Public Service Board. Service Public Board na mama nyete nere ko yikabanto, nere ko mutabanto, nere ko train abantu. And there are current disciplinary procedures for the memory in county. To avail of Mwakum Mwatabu at the board, but the Aikiravono, why not? Background in the theatre, Uncle Warrior, or some mamma with a monomono, or Kirane, I say, to win the common. Longo Iragaki. Kirambi Yamono, as the chairman, Dr. Jane Nyakango, and the 5 board members, 4 board members, and 1 CEO, secretary of the board, Ila. Do you get to Montayamo? We will not do an interview, nobody plays to it within the shortest time. The board members of the Vatano, o secretario Yomo, no chairman Oyomo. Governor Vaju Isaraza, Isaraza, Machore Vice Chair, Uyuramo Masaja, Machore committee members, maybe after induction, isn't it? Maybe after induction. Rafu. Gracias, Corona. About the way the woman you guys more colors, so prove yourself the way you are known. Voigo e amateyemo kurwa chinsemo chiario bonyo hime ya magene bonge abu machoge borabwe county ya Kisii abukonye besokire na kwimurunganiria gekore kia bumwago wasomo sidi kyomo DCC we sub county ya Kenya amone timu ya yabagambi abatureti amona abanyanyimbo kyogoswa omuchobo na gusalia ebintasekeria bagoteba na maruwa barenge koligya kole no manchito murigeria mo DCP oyuniga kanire nganeyo angimono eyo korusya chibese korwa asenyombe yo tratigere nkwana yabarayabo kubwatekana nesigiye gukora maruwa tanjeiria monenya sori ya amono mo DCC we sub county ya Kenya nikobono mucyo moyo bonyabibu akorwa besokiri na kokikire gitambo kira bo bisabo bakore to bonyabibu asoko basareria
ebintu byabo. Samaria tane nje right oyu gijuma nkamagena gari obonyo bomba ba borabo bono rituko riengeria Jumamosi kingi mogete kwenda esukuru gochikorera esukuru na iguna na twatete go basambire esukuru ngaminyo karinde ngoteba tigangenda nchikorera umwana morora umwana tanga igetaoni kinde njera kwenda ngwakirwe siminga mu DCC oretire abantu bugone basoire umuchione na bayimugete bagasaria ebintu umuchione bagakenye ibuyu bya abana abibuyu ngo bekira abana amache bagutumika bakaimuka bakabutore emesungo kabugata bagate ebirore bagasoa nyomba mwane bakate safe yane nabegete chibesi chiduka siringeri bwa musini bakaira koko Dominic uyiboyuki nchirendugo ya right abachete Jumamosi eyo bakanyora bandaire nyomba bakonsoa nyomba bakonsokirioka bakontena toyende gucha nigo bono chuma tebire bunankoni arenga marwayo chinga kichamaega kurende agatiga na chitenga teba ngokora lyo marwanya gakonye nara guchikonda tere bitina buni ebigatiganya tige ingatiga right yo minto nkoni arenga maru na chitagatika bona kera naenda magena kuchikoripoti ngaika magena ngatebi gunga barabuo mba kunyara kurika upia umo DCC bagantuma Bosongo una yenge Jumamosi ngo ikabosongo nkanyora mu county command tayo bisi nkamanya kurwa ronga tebi unga nande ntakire kogenda ntakire ngenda ndigia ipo irigara ngire kire mukianoro bono na inje nakina chire ya sembeo kingoreranga ki na into tigatonyora baene bwaitu buna abantu abataka nto batokunererigu ebintu byaite bikabiri twanyorere tokurendera abana baito asensema ya DCC William Beto yokwana negeta sinikeiga kubwatikana n'obwenya by'ubwa akorwa chinsemechyo negaitabera nabuna egikosi ky'abanyanyimbo abatureti abagambi amanere niko bayimugete getambukiro kyo gukora amarwa monenya sore ase chinsemechyo kubwatikana n'oroboto rubanyora kurwase abantu be chinsemechyo kurendengana yo kuruse kibesa somucyo yo nigayete bakoba eyo bolimo. Mimi ndio naitwa William Kaibet, ni naibu county commissioner wa county ndogo ya Kenyenya. Kusema kuwa ati pesa ilipotea, hiyo ni uongo, ndio kujaribu kupoteza njia, kwa sababu anauza chang'aa. Tumepata habari, tumepata malalamishi kutoka kwa wananchi kuwa usaji wa pombe na bangi imezidi katika hiyo boma. Ndio ilibidi sisi tupange raid ya kuingia kwa hiyo boma kujaribu kushika wale wana kunywa pombe huko na hata wale wanauza. Omwero nigateba buna mbachikogendera kurwana esegi yo gukora amaru atancheiri. Tunafanya mikutano hasa mara kwa mara ya ngao machifu wetu na assistant county commissioner, na tunaambia wao pia wafanye mikutano na village elders na community policing, na wafanye patrols ama raid kwa areas ambazo zina suspect huo. Tumeambia pia wakati huu wa watoto wako nyumbani wawe macho zaidi kuliko kawaida, ndio kusudi watoto wasiharibiwe ama wasijizingize kwa anasa za pombe haramu na banki. Ko reporter Getaseni Gensoko TV ncheriatana Porinaris kama na gwikira gwo mwanchito murigeria Getaseni Gensoko TV na tokubutorera maya chinsa isa nebire korino yenyora ya namangi chikora chinsa 10 cha bor marogoba korira spono agenda uchengere meno betu Getaseni Gensoko TV meroboro subo mausim na utamenche nkoro kwa Diana Ndemo.